Hai guys, welcome lagi di channel tempat kita bahas segala hal tentang K-pop dan mungkin juga sambil ngehalu idol-idol kita nguasain dunia. Atau kali ini, Olimpik. Hari ini kita kalau ngomongin Cha Eun-woo dari Astro dan ambisinya buat ikutan Olimpik. Yup, kalian gak salah dengar. Di Agustus 2021, si Genius Face ini bilang kalau dia pengen banget jadi atlet Olimpik. Dan jujur aja, gue gak ragu dia bakal pulang bawa medali. Yuk, langsung kita bahas. Coba bayangin deh, lagi Olimpik Tokyo 2020, ya di 2021, makasih pandemi, dan semua orang lagi demam Olimpik. Semua pada nonton, termasuk Eun-woo yang santai banget ngomong di forum online kalau dia pengen banget jadi atlet. Dan bukan cuma atlet biasa, dia yakin banget bakal pulang bawa medali. Berani banget kan? Tapi kalau Eun-woo sih, kayaknya semua kemungkinan jadi nyata. Dia emang bilang kalau lari itu bukan bidangnya, tapi nih ya, Eun-woo punya bukti buat mimpi Olimpiknya. Masih ingat Idol Star Athletics Championships? Tahun 2017, Astro menang juara pertama di aerobic team dengan tema Pirates of Caribbean. Jack Sparrow siapa? Eun-woo dan gengnya yang nguasain panggung. Terus, jangan lupa juga pas 2018, Astro menang estafet 4 kali 100 meter, ninggalin grup idol lain jauh banget di belakang. Kalau itu belum cukup keren, inget juga pas Eun-woo ngalahin Man of Steel Kim Jong-kook di Master in the House. Serius deh, katanya lari bukan bidangnya. Kayaknya dia cuma low-key aja. Jujur, Eun-woo itu udah kayak paket komplit. Nyanyi jago, acting keren, visual nggak masuk akal, terus sekarang olahraga juga. Rasanya nggak adil punya bakat sebanyak itu. Kalau dia pindah jadi atlet, gue yakin dia bakal bawa pulang emas. Oke, mungkin gak semua tabungan gue bakal gue taruhanin, tapi ya ngerti lah maksud gue. Kalau kalian gimana? Kebayang gak Eun-woo jadi atlet Olimpik? Menurut kalian, dia bakal jago di cabang apa? Komen di bawah ya. Makasih udah nongkrong bareng gue hari ini guys. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini kalau bikin kalian senyum. Sampai ketemu lagi di video berikutnya buat lebih banyak cinta dan chaos K-pop.